Sulisitsisut allallumi avammut niueruteqartartut ulluni makkunani nuannaarutissaqarpallaanngillat. Avammummi assartuinermi akigititani 32 procentimik qaffallugit Royal Arctic Linep ippassaq nalunaarutigaa. Der er man altså enige om at sige, nu må nok være nok. Isumaqatilluta oqaannarpugut naammaleqaaq. Sullissineq ajorseriarpoq. Assartuinermullu tunngasuinnaanngitsut RAL-ip qaffakkaluttuinnarpai. Inuugujoq, Issittormiut suli unammiuaarsinnarput unnummulli ilanngutassiani unammeqataanngikkaluarlutik unamminernili siunniuteqarluinnaqqissaarsinnaasut takusaqarfigissavagut sisamanngornermi februaarip ulluisa aappaani Qanorooq isiginnaarluarisi. Kulusuup mittarfiani decembarip aallartilaarnerani 120.000 literimik uuliakoortoqarneratigut nunaqarfimmi piniartut aningaasanik taarsiiffigineqarnissaminnik noqqaassuteqareersullu, noqqaassuteqareernerata kingorna mittarfeqarfimmiut piniartullu ippassaq ataatsimeeqatigiipput. Kulusumi piniartut qulit katillugit 300.000 koruuninik taarsiiffigineqarnissaminnik piumasaqaateqarput. Kulusummi aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasup Knud Kilimip mittarfeqarfimminneersunik ippassaq ataatsimeeqateqaramik qanoq piumasaqaateqarnertik ima saqqummiuppaa. Piniartoq ataaseq qaammammut 10.000 koruunimik taarsiiffigineqarnissaa pitsaaliinnarpaa, qaammatit pingasuni 30.000 pitsaaliinnartunik. Piniartut Kulusumit tamarmik ataatsimut ilineqarnissaat pitsaaliivarput. Mittarfeqarfiit Kulusummi dieselimik 120.000 literimik maanngaannaq decembarip ulluisa aappaani aniatitsivoq. Upalungaarsimasut 46.000 literimik katersuinerat iluatsikkaluartoq sinnera 74.000 literi nunami immamilu sikup silallu ajornera pissutaalluni katersorneqarsinnaasimanngilaq. Tamatuma kingorna Kulusuup eqqaani puisi una uuliakoornermik mingutsinneqarsimasoq pisarineqarmat Kulusummi aalisartut piniartullu taarsiiffigitinnissaminnik piumasaqaateqarput. Tamanna mittarfeqarfiit tigulluaqaat Knud Kielimi isumaqarpoq. Taarsiiffigineqarnissatsinnit qinnuteqaalissamik ingerlatsinnguamik mittarfimminngaanniit tunineqarpugut. Qupperniit marlunnik. Immersuiartugut, tunngavilersuiartugut, tunniit ulatseqqittussaarput mittarfeqarfimmut. Kulusummi uuliakoortoqarneraniit ullumikkut qaammatit marluk qaangiutereersut Kulusuup eqqaani suli puisaasannera nunaqarfimmi piniartut maluginiagaasa aamma ilagaat. Uttormut takissaavippugut. Puiseqanngitsarpoq. Ilaanni uttormut takiniaappugut. Aatsartuaannaraluarpoq piniartut tikittaanera kitteqakkaajoqquussuanngornikuuvoq. Kulusummi aalisartut piniartullu piumasaqaataat allaganngorlugit suli takunnginnamigit akissuteqarfigisinnaanngikkallarlugu mittarfeqarfinni ingerlatsinermut pisortaq Niels Kruse oqarpoq. Qanoruumulli tallimanngormat ima allappoq: Piniartut aalisartut nunaqarfimmilu najugallit oqaloqatigerusoqaagut taarsiiffigitinnissamut avatangiisinullu mingutsitsinermut tunngatillugu naalaarusuppagut suleqataarusullutalu. Pisoq assut ilungersunartutut isigaarput pinngortitamilu uumasunik inunnillu ajoqusiineq sapinngisarput tamaat annikinnerpaamiitinniarsaralugu. Kulusumi aalisartut piniartullu qulit taarsiiffigineqarnissaminnut immersugaat apuutereerpata mittarfeqarfinnilu piginnittut tassa Naalakkersuisut peqatigalugit oqaluuserineqareerpata isummerfigineqareerpatalu mittarfeqarfinniit aatsaat oqaaseqartoqarusuppoq. Royal Arctic Linep avammut, tassa nunatsinni avammut nioqqutissanik assartuinermi akiliititai 32 procentinik februaarip aqqarnganiit qaffattussanngormagit aalisarnermut nunanullu allanut niueruteqartut akilinnerusalertussanngorput. Taamalu qaffaaneq akerleralugu kisermaassilluni avammut assartuisussaatitaanerup atorunnaarsinneqarnissaa sulisitsisut ataatsimiititaliaaniit kissaatigineqarpoq. Nunatsinniit makkuninnga nunanut allanut nioqquteqartartut soorlu Polar Seafood Royal Greenlandikkullu avammut assartuinerminni 32 procentimik akiliinerusalersussanngorput. Vi kunne da nok næsten gætte, at det var fragtratestigninger. Assartuinermut akiititat qaffanneqarnissaat eqqoriakannersinnaareerparput. 32 procentimiilli qaffaasoqarnissaa imaluunniit aningaasat nalinginut tapiliuttakkap 37 procentimiit 39 procentimut qaffaanneqarnissaa naatsorsuutiginngikkaluarparput. Taamaammat tupaallaqqaagut. RAL-ip avammut assartugassanut akiititatik februaarip aqqarnganiit ima qaffattussanngorpaat. Qaffaaneq sorpassuartigut sunniuteqassasoq Henrik Lethip naatsorsuutigaa. Aalisakkammi nunarsuatsinnut tuniniartakkagut eqqorneqartussanngorput. Noget kan vi måske presse videre til kunderne. Ilaannaap pisisartunut tussajunnaarsivoq, nalornivungali. Kinamiummik Kalaallit Nunaanniit Danmarkimut assartuinerup qanoq akeqarnera soqutiginngilaat. Taamaattumik apeqqutaaginnalerpoq uagut aningaasartuutitsinnut sunniuteqartissaneripput imaluunniit kilisaatini inuttat assartuinerup ilaanik akiliisittalissanerigut. RAL-ip sullissinera sutigut tamatigut naammagiunnaarlugu aalisarnermut nunanullu allanut niuernermut ataatsimiititaliami eqqartueqatigeereerlutik oqaatiginiagaat paatsuugassaanngilaq. Og der er man altså enige om at sige, nu må nok være nok. Isumaqatigiilluta oqaannarpugut naammaleqaaq. Sullissineq ajorseriarpoq. Assartuinermullu tunngasuinnaanngitsut RAL-ip qaffakkaluttuinnarpai. Taamaammallu Inatsisartunut kaammattuuteqarput. Nu vil vi egentlig opfordre til. Kisermaassisussaatitaaneq Inatsisartuni isummerfigineqassasoq kaammattuutigaarput. RAL-ip ingerlanneqarnera ullutsinnut naleqqutinngilaq. Niuerpalaarnerunanimi politikkerfiunerugunarpoq. Kisermaassisussaatitaanerup isummerfigineqarnissaa Sulisitsisut pisortaata ilalerpaa. Naallu RAL-ip avammut assartuinermut akinik qaffaalernera paasisinnaagaluarlugu qaffaasutaasoq taama annertutiginera ernumanartippaa. Vores største bekymring her er jo selvfølgelig effekten for virksomheden. Suliffeqarfinnut inuiaqatigiinnullu sunniutissaa soorunami ernumatiginerpaavarput. Taamalu qaffaapiloorneq avammut nittarsaatissallugu nuannerpallaanngilaq. RAL-immi suliassaminik ilumut kivitsisinnaanersoq ernumatigaarput. Qaffaanermi pipallanneruvoq, allaanngilaq aningaasanik maannakkorluinnaq pisariaqartitsigamik iliuuseqapiloortut. Fremstår, som om man har behov for penge her og nu. Nunarsuaq tamakkerlugu akit qaffakkiartornerat ilutigalugu avammut nioqqutissat assartorneri akitsortussanngorlugit Royal Arctic Linep marlunngornermi nalunaarutigaa. Angut Nuummi toqutsisimasutut ikuallatsitsisimasutullu pasineqarluni marlunngormat tigusaqanaartoq nalunaaquttap akunnerini 72-ini tigummigallarneqarnissaa Eqqartuussisoqarfik Sermersuup aalajangerpaa. Tassunga tunngatillugu siullertut takusaqassalluta nutaarsiassat naatsut maanna takusaqarfigissavagut. Angutip 30 qiteqqunnerani ukiullip akunnerni 72-ini tigummigallarneqarnissaa Eqqartuussisoqarfik Sermersuup pingasunngornermi aalajangerpaa. Tassa arfininngorpat tungaanut tigummigallarneqarnissaa aalajangerneqarpoq. Angut pineqartoq Nuummi arnamik 80-inik ukiulimmik toqutsisimasutut pasineqarpoq, ikuallatsitsisimasutullu aamma pasineqarluni. Arnaq Nuummi Ceresvejmi Blok Åmi inissiami ikuallattoqarneranut atatillugu toqungasoq marlunngormat nassaarineqarpoq. Tamatuma kingorna Kalaallit Nunaanni Politiit angut toqutsisimasutut ikuallatsitsisimasutullu pasillugu marlunngornermi unnukkut tigusaraat. Pasineqartoq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi pingasunngornermi nalunaaqutaq ulloqeqqanut sassartinneqarpoq, pasilliutigineqartunullu pinngitsuunerarluni. Taamaakkaluartoq akunnerni 72-ini, tassa ulluni pingasuni tigummigallarneqarnissaanik unnerluussisussaatitaasut piumasaqarnerat eqqartuussiviup akueraa. Tassa imaappoq angutip tigummigallarneqarnera sivitsorneqanngippat arfininngorpat aniguisinneqaqqissaaq. KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani sulisunik amigaateqartoqarnera pissutigalugu sulisukinnermik peqquteqarpoq. unnukkut Radioavisi immiuteriigaasassasoq nutaarsiassaqartitsivimmi pisortaq Alice Sørensen oqarpoq. Taamaalilluni Radioavisi ullumi sisamanngornermiit unnukkut toqqaannartumik aallakaatitsisarunnaarallassaaq. Sapaatit akunnerini tulliuttuni pingasuugallartuni unnukkut Radioavisit ualinerani immiunneqarsimasassapput. KNR-ip Radioavisia kalaallisut oqaluttunik sulisussarsiornera sivisuumik iluatsitsiviunngilaq. Tamanna Radioavisip sapaatit akunnerannut naammattunik ilanngutassiorsinnaanngikkallarneranik kinguneqaannarani aamma sillimasuusussat ikipallarnerannik kinguneqartoq KNR-ip nutaarsiassaqartitsiviani pisortaq oqarpoq. Massakkut ima ikitsigilerpugut ullormut suliffiup nalinginnaasup iluani sulisinnaasut suliarisinnaasaat kisiisa naammassisinnaagallarlutigit, Alice Sørensen taama oqarpoq. Unnukkut Radioavisip immiuttalerallarneri ilanngutassianik suliaqartussat amerlinerannik kinguneqassasoq taanna aamma oqarpoq. Radioavisi tusagassiortunik kalaallisut oqaluttunik arfineq-marlunnik sulisoqartussatut naatsorsuussaavoq, maannali sisamanik amigaateqarluni. Eksemertunut psoriasissertunullu nutaarsiassanik nuannersumik nutaarsiassaateqarpugut, tassami nunatsinni AVM-imik qinngornerit atorlugit, UV-mik qinngornerit atorlugit amerluutillit siullerpaamik katsorsarneqarsinnaalerput. Så starter vi på den, og om et par sekunder, så starter hele maskinen. Maskiinat amerluttunut katsorsaanermut atorneqartussat pingasuusut Nuummi Dronning Ingrid Peqqissaaviani ikkussorneqaqqammerput. Så går tiden meget kort. Siullermut, tassa anginermut, amerluttut isertillugit katsorsarneqartassapput. Maskiinat marluk allat isikkanut assannullu amerluttunut katsorsaanermi atorneqartassallutik. Nunatsinni silaannaap panernera ukiumilu atisanik qaleriinnik atisaqartarneq ilaatigut peqqutaallutik inuppassuit amerluuteqarput. Amerluutit atorneqarnerpaat tassaapput eksemi aammalu psoriasis. Nunatsinni inuit 5 procentii psoriasisimik amerluuteqarput. Inersimasut 10 procentiisa 15 procentiisalu missaanniittut eksemeqarlutik. Kiisalu meeqqat 30 procentiisa missaat eksemeqarlutik. Taakkulu katsorsarnerini maskiinat ukua 500.000 koruunit missaanik nalillit iluaqutaassasut nakorsaaneq amerluttunut akisussaasoq Lone Hove oqarpoq. Eller også så er det sådan nogle små svømmebriller. De maskiner, de udstråler det, der hedder UVB-lys. Uku maskiinat UVB-mik qinngorneqarput, tungujortunik qinngorneqartut takusinnaavarput. UVB seqernup qaamarngata ilaanit pisarparput, maskiinalli qinngornera sakkortuneruvoq. Maani Kalaallit Nunaanni seqineqarpallaarneq ajoratta ingammik ukiukkut, taamaammat maskiinat ukua seqernup qinngornerata pinissaanut ilapertuutaasinnaapput. Maskiinat takoriikkagut katsorsaanernut ataasinngorpat februaarip arfernganiit atorneqalissapput. Nuummilu misileqarneqarneri iluatsisimariarpata Nuup avataani peqqinnissaqarfiit immikkoortortaanni assinginik peqalernissaa anguniarneqassasoq nakorsaanerup ilanngullugu oqaatigaa. Arctic Winter Games 2023 ingerlanneqarnerani kalaallit naliliisartooqataasut, tassa dommerioqataasut, sisamaapput. Nunatsinneersullu inuit pinnguaataanit nalileqataasut Qanoruumiit naapippagut. Isiginnaartunut nalunaarutigissavagut Haali unammiffiusoq nippaarimmat. Illorsuarmi timersortarfippassualimmi McDonald Island Parkimi isaarissap eqqaani paani timersorfiusoq affarleriit eqqillit aamma inuit pinnguaataannik unammiffiupput. Eqqillit pinnguaataanni tassa Dini Gamesimi Hand Game ippassaq unammiffigineqarmat qilaatersortut illorsuaq nippaaritsileruttoraat. Uku angutit marluk Alfred Lichtenhan aamma Massannguaq Qujaukitsoq inuit pinnguaataanni dommeritut peqataapput. Alfred Lichtenhan siullermik 1996-imi unammisartutut Arctic Winter Gameseqataaqqaarpoq. Maannalu arfineq-aappassaannik tamatumuuna naliliisartutut ukioq manna peqataavoq. Aamma unammisassat allat misiginarput. Nunatsinniillu naliliisartoqataa Maassannguaq Qujaukitsoq Arctic Winter Gameseqarnerani naliliisutut pingajussaannik peqataavoq. Tassa nuannersorujussuuvoq aamma inuttut pissarsiaqarnartarami timersortartut taavalu susassaqataasut naapeqqissinnaasarneri taakku nuannertarput. Ilisarisimasartaarluni taavalu misigisassat misilittakkat nutaat. Alfred Lichtenhan arlaleriarluni Arctic Winter Gamesimut peqataasarami aamma ilisarisimasarpassuaqarpoq. Suu, taamanikkut tormereerisarput, tormereeqatigivara taava unammisartooqatiginikuusakka massakkut aamma ilai tormereeqatigalugit. Taavalu ilai suli aamma unammisarput. Taamatut naggueqatigut ilagalugit tormerioqatigiinneq inuit pinnguaataanni misilittakkatigut inerisaaqatigiinnermik iluaqutitaqartoq Maassannguaq Qujaukitsup oqaatigaa. Tormereqatit assigiinngitsut avitseqatigiittarneq misilittakkanik assigiinngitsunik aallartarneq timersortartut assigiinngitsuugamik naggueqatitsinninngaanneersoq aamma piginnaasaq allaanerusarami nunatsinniit taava taakku avitseqatigiinnikkut aamma misilittakkanik aallerfiusaramik. Maanna illorsuaq timersortarfippassualik McDonald Arland Parkimiippugut. Eqqillillu pinnguaataannik ippassaq unamminermi handgame unammissutigineqarmat qilaatersortut nipitorujussuupput. Inuilli pinnguaataanni nalinginnaasumik unammisoqaraangat unammiffiusoq taama nipiliorfigitigineqarneq ajoraluarpoq. Inuit pinnguaataanni ukiorpassuarni unammisartuusimasup maanna naliliisartuusup Alfred Lichtenhanip timersuutimi nuannarineranut pissutaasut ima oqaluttuarai. Ilinniarfiuvoq imminut. Ima nipeqartigineq ajoraluarpoq nalinginnaasumik unammineq taava soorlu unammisarpugut mediteeriutigaluta, tassami. Taavalu kammagiinneq. Maassannguaq Qujaukitsorlu ima ilaliivoq. Kalaaliussuseq inooqataassuseq ileqquvugut pissutsigut assigiinngitsut imminut qanittorujussuugamik taava soorlu illooqqat kammalaatit eqqaaniiginnarluni. Immitsinnut soorlu nalunngereertutut misiginartarami. Ukioq mannalu Wood Buffalomi illoqarfimmi Fort McMurraymi kalaallit naliliisartoqataanertik pissarsiffiilluarlugu oqaatigaat. Misilittakkat qaffakkiartortillugit tamatigut pissarsinartarput. Inuit aamma tormereqatigut allanut aapikkatsigit taavalu periutsigut assigiinngitsut eqqartullattaarlugit. Tassa timersuutitta inerisaqqinnissaanik tigoorarujoorpugut. Issittormiut unammiuaarnerat suli annertunerusumik unnuup ingerlanerani paasisaqarfigerusukkukku imaluunniit malinnaavigerusukkukku, taava nalunaaqutaq arfineq-pingasut qeqqaniit Illeq unammiuaarfiusumi toqqaannartumik aallakaatitsisoq isiginnaarneqarsinnaavoq. Silamulli ilimasaarut saqqummiunneqaqqaarallassaaq. Qujavuullu isiginnaarassi, unnussiorluarisi.